espera una noche larga. No creo que pueda dormir nada. Es que, en serio, he visto gente roncar, pero no. ¿Creen ustedes que podré dormir algo? Las cosas de la vida, no hay hotel, entonces yo muy amablemente decidí, en vez que dormir gordo en la calle, que me acompañe, ¿no? Bueno, pero el único que va a dormir es él. No creo que pueda dormir nada. Lo que me llama la atención es cómo Pepe puede estar tan tranquilo, ni le molesta. Él está relajado, Pepe. No voy a dormir nada. Nada voy a dormir hoy día. No creo que duerma.